4. Los semáforos y 4 trenes. No, como están a 20 segundos, pues hay tiempo de sobra. Es que antes eran 9 segundos. No, con muy poco tiempo. Pensaba que era mejor, pero es mejor así. Y se puede poner más tiempo, pero están puestos a 20. Por eso hace más tiempo que se ponen las fotos. Tengo piezas tan antiguas que no las hacen algo, o las tienen vueltas, la gente no sabe cómo hacerlas. Tengo una manuales y Sí. no tengo para usar eso, ¿verdad? Entonces lo que hago es que bueno. No, todavía ¿Has encontrado a tu padre? ¿Eh? ¿Tu padre? ¿Dónde está? ¿Tu padre lo buscaba? No. Retiro. ¿Te acuerdas cómo era? Que era morenito. Sí, puedes hacerlo por allí, sí.